はい、皆さん、こんにちは。おチャンネルです。今日は TOEIC パート2の1日5問第7弾です。最初の5問の、その次の5問になります。なので、若干語彙レベルが上がります。それでも、最初の3語、特に疑問詞をちゃんと聞く、この意識さえ持っていれば解ける問題ばかりです。ぜひ、頑張ってください。それでは、11番、前回の問題で音量を確認してください。ちょっとだけ流しますね、11番。Number 11. When are they announcing the winner of the competition? A. At the radio station. B. By the end of the week. はい、いいでしょうか。こんな感じの音量でいきますね。それでは、12番から2回流します。では、いきましょう。Number 12. Would you like to make a donation to the Arts Council Fund? A. No thanks, I have some. B. He's very generous. C. Sure, here's $5. OK, いきます。Number 12. Would you like to make a donation to the Arts Council Fund? A. No thanks, I have some. B. He's very generous. C. Sure, here's $5. ということで、こう言ってましたね。Would you like to make a donation? 寄付をするっていう意味ですね。で、どこにかって言ったら、to the Arts Council Fund。なんで、芸術の Council っていうのは評議会です。芸術評議会の基金、ファンドは基金ですね。これよく出ますね。基金に make a donation、さっき言いましたが、寄付していただけますかということで、ABC もう一回聞いていくと、No thanks, I have some. が A ですね。No thanks, I have some. 持ってますよ。おかしいですね。そして B が B. He's very generous. He's very generous. Generous というのは気前がいいということです。これもおかしいですね。彼はとても気前がいいです。Generous 書いておきましょう、一応。気前がいいって意味ですね。そして C が C. Sure, here's $5. Sure, here's $5. ということで、これが答えです。5ドルどうぞということですね。何か渡すときに Here's 何とかって言います。Here's 何とかで、プラスものですね。こんな感じで覚えておくでしょう。どうぞということです。答えが C でした。それでは13番いきましょう。Number 13. Who chose the restaurant for the company banquet? A. Maybe once last year. B. Someone from human resources. C. Next Friday evening. もう一回流します。Number 13. Who chose the restaurant for the company banquet? A. Maybe once last year. B. Someone from human resources. C. Next Friday evening. OK。ということで、今回も最初の3語はすごく大事でしたね。Who chose the restaurant? ここだけでも結構十分ですね。For the company banquet。バンクエットっていうのは前回かな、前々回かな、出たんですけど、宴会です。宴会。宴会のためのレストランを誰が選んだんですか？ただ今回は、この Who chose さえあれば、わかればできるということです。そして、答えが B です。B が Someone from Human Resources。Human Resources っていうのは人事部ですね。人事部の誰かですよということで、答えが B なんですけど、じゃあ、A と C、なんて言ったかですが、Maybe once last year. Maybe once last year。おそらく去年1回です。おかしいですね。これ頻度聞いてないんで、A じゃないですね。B. Someone from human resources. これが答えでした。そして C C. は、Next Friday evening. Next Friday evening。来週の金曜の夕方です。これもおかしいですね。時間聞いてないんで。あくまで、やっぱり最初の3語、非常に大事です。それでは、14番いきましょう。Number 14. Are you going to accept the management position? A. Everyone else. B. They're in finance. C. Yes, I start June 1st. もう一回お願いします。Number 14. Are you going to accept the management position? A. Everyone else. B.
They're in finance. C. Yes, I start June 1st. ということでした。こう言ってましたね。Are you going to accept the management position? Management position というのは管理職です。なので、管理職、そのポジションを受け入れますかということです。そして ABC、もう一回聞いてみましょう。A が A. Everyone else. Everyone else. その他全員です。おかしいですね。B. They're in finance.They're in finance. They are. They are って彼らはってことですね。彼らは金融業界にいますってことです。金融業界は finance です。書いておきましょう。これもちょっとおかしいですね。金融業界にいます。これもおかしいですね。They are in finance. そして答えが C なんですけど、C が C. Yes, I start June 1st. Yes, I start June 1st です。今回のポイントは、Yes の後に I start っていうふうに、I の後に will がなかったんですね。I start June 1st。こう言ってました。これでも別に OK なんですね。実は、現在形でも未来を表すことがあります。新聞とか、こういう会話とかもそうですね。お互いも分かってる時っていうのは、未来を表します。この会話の中では、June 1st っていうのが未来ってことが分かってるんですね。なので、いちいちつけなくてもいいということです。僕はつけますけど、いつも。ただ、つけない人もいるということです。答えが C でした。大丈夫ですか？それでは15番いきましょう。Number 15. Which spaces are designated for visitor parking? A. Only for 2 hours. B. It's alright, I'll take the bus. C. The ones with yellow signs. もう一度いきましょう。Number 15. Which spaces are designated for visitor parking? A. Only for 2 hours. B. It's all right, I'll take the bus. C. The ones with yellow signs. ということで、ちょっと難しかったですね、今回ね。Which spaces are designated? こう言ってましたね、visitor parking。来客用の駐車場にどのスペースがデジグネートされてますか？デジグネートっていうのは、ここでは指定するって意味です。指定する。なので、指定されてますかというふうに受け身になってますね。で、ちなみにこのデジグネートっていうのは、サインってこれありますね。サイン。サインするっていうのは、名前とかを書いたり、場所を指定したりすることなんですね。だからそこから来てます。語源ですね。デジグネートっていうのは指定する。ちなみにアクセントは、最初のこの DE にアクセントを置きます。デジグネート。ちょっと難しい単語でしたね。そして、A がこう言ってました。Only for 2 hours。2時間だけだよ。おかしいですね。どのスペースなのって言ってるのに、2時間だけだよ。おかしいですね。B が、It's alright. I will take the bus. バスに乗るので大丈夫です。これもおかしいですね。なんとなくパーキングとバスが少し内容で日陰に入ってますね。そして C が答えです。C がこう言ってました。The ones with yellow signs。黄色の標識のところです。サインは標識です。なので、黄色い標識の部分です。この ones っていうのは、ここでは space と同じです、これ。どの区画ですか？黄色いところですよ。前に出てきた名詞を改めて言うときに one を使います。ただ今回の場合は spaces っていうふうに、ここで複数形になってますね。なんでこっちも ones っていうふうに複数にします。一応文法のことでしたが、こんな感じですね。ちょっと難しい。単語入ってますね、今回ね。15番。そして16番いきましょう。ラストです。頑張ってください。Number 16. Wouldn't you rather meet in a conference room? A. It usually doesn't. B. A 3 o'clock meeting. C. It would be quieter. もう一度いきます。Number 16.Wouldn't you rather meet in a conference room? A. It usually doesn't. B. A 3 o'clock meeting. C. It would be quieter. ということで、少し長めの、質問文でしたが、wouldn't から始まってましたね。Wouldn't you rather meet in a conference room? もともと、would you rather は何とかの方がいいですかってことですね。で、
wouldn't がついてますね、これね。not がついてるんで、なんとかの方がいいんじゃないですかってことです。で、何がいいかって言ったら、meet in the conference room。会議室であった方がいいんじゃないですかってことです。それに対して、ちょっと難しかったんで、もう一回 ABC 聞きましょう。A が ?A。It usually doesn't。It usually doesn't。普段、まあそれをしません。おかしいですね。しかも it っておかしいですね。それがしません。なんかちょっと合わないですね。そして B が ?B。A 3 o'clock meeting。A 3 o'clock meeting。3時の会議です。これもおかしいですね。会議室であった方がいいんじゃないですかって言ってるにもかかわらず、3時の会議です。ちょっとおかしいですね。なんとなくミーティングとこのミートをかけてますが、ちょっと違いますね。答えが C です。C。It would be quieter。これ分かりましたか？なんて言ったか。It would be の後に、もう一回流します。C。It would be quieter。It would be quieter って言いました。Quiet っていうのは静かなってことですね。それの ER 系です。比較級で、quieter になります。It would be quieter。その方が静かだしねってことです。だから今回の問題は直接返してないんですね。直接そこにしようよとかって言ってないんですけど、その代わりにその方が静かだしねっていうふうに少し難しく返してるということで、16番が難問でした。では振り返りましょう。16番が今難問でした。15番も結構この designate っていうのが分かんないと難しいかもしれません。しかも長い。で、14番は、まあ、できるかなということです。ただ、I will の will がないんですけど、そこは一応使われてますということです。13番は、風さえ引き取ればできるという問題でした。そして、12番も、なんとなくなんですけど、この make a donation っていうのが、寄付お願いしますっていうのが分かればできるということでした。この5分のね、まあ、3から4かな、取っていただければと思います。600点以上の方は。ということでした。ではまた次回お会いしましょう。ごがチャンネルでした。失礼します。最後までご視聴いただきありがとうございました。英語学習や留学のカウンセリング、英作文添削も行っています。ぜひホームページをご覧ください。